Arki ke non ahut ke generation ke modern binong mati di. Mane kecho atum si ke-ong he, same kecho abang si ong same alimi. Hello everyone and good morning and welcome back to my YouTube channel. Pini abang ke nanglitum aphan Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli laso alam nangchethan kangtung, mate pachini kangtung, mate motivation a-video lo lake. Mane kenangsot lo. Mane neli social media along theklonglo, mane laso kepost po theklonglo, lasi laso ahormu abang theklok pen ining ta hon duk lapen isi pen ke ining ta oilak ti lahai hor a-post theklonglo pulote hedi. Alam abang ke itum non jong generation atum abang ke je anose si upgradation ning lapen anose si kamatha thek ning kemesen ning ansi anuttin abangphu bangpi ta kabor-i ning mati di, lahai kachetheng to ho, kachobohong to, amek arvak arvak avi pali sen sen to, lahai keme-u akam kali mati, angthek ta kali mati, lasi laso aphuthak alam si neli rat athengno kethan nangtung pen a-video ta kabonai ya he. Lasi inut asarbura mate household along apo aphan mane inut sopo lo, alangli abang ke hor abong mansi aphu thengvak lo, anke avi payang sen koson lo mati. Alam abang ke je matha ning ipu pai han abang ke thekthedet noi, luvok noi, thek noi same ketheng ning, iri pen ketheng ning, kaibong pen ketheng ning, thok pine pen kepam ning, ja ning puke. Mane ipu pai han chetheng ke heno tho kumarli, mane ipap rokloi tho, athema alangtum si itum aphan pirthe na pahache na pading na lana mati di si heno tho kartang tho, lasi chethengthedet ning. Arjun-e pulote arju-e na mane cheterek joi jo. Bihek pen ta nangkalana nangpatheng pading, cholong junlong do-an ave-an same latum si nangpathe pading mati, non the-i pongpong mati, lo nangcharli ahin pen chenglok, choi peri nangkenampi, san asan ahormu nangripi, lasi chijinso ning laso ahormu abang hedi, kave pinpin pen abang an nangkabor-ipipi mati. Lasi laso alam abang ne than abang ke mane chebhong bedet te lam charju seroi te mane po nangkethan ta ahok lo, arki ahormu ke heno mane future han ke heno dai lapen ko e-ok epran ta heno dai pusi abang ke nangkethan lo mati di. Lasi laso alam ta charju ni ta ladak abang ke kali, apo kethan alam ta charju si ha bong sap na pu theng rai kule koson mati, a-video theklong mati ining ta hon duk, ining ta jangje mati mati. Lasi lason abang nangne ning anuttin ta mane di arjun-e lo pulote lagile cheterek jino nane an dam jino mo pen an nangning ingsam lo jalo pen hem chevang thuno janoi mati, la lante choklo mati. Si neli chiningri ingtung e Karbi Anglong arat do-an ta akorte ingjir atum aphan ta di, la arki cho atum same di, lason abang ke apo pai han abang bibe det ning alam abang ke bang ta an keduk keboi lak pen nangpacharli ba an nangripi achoi peri kadokave mati di. Si lason abang bibe det ning, chinghon seroi ning pen chidia seroi ning. Lapen arki ke non ahut ke generation ke modern binong mati di. Mane kecho atum si ke-ong he, same kecho abang si ong same a-limit chibi ning, mane neli la-an jundetlo pulote ek glass dui glass jundetlo pulote, oh, arki lo pen chisik si mane ingtonkok ning. Mo next ta jun ning mati di, mana junlong ai mati, non dele dor phluk, na phluk dele mati di. Si lason abang nangne, arki le chodet akorte atum same chekhang ning, a-limit chibi ning, next an ta junthu longji arni keme arni ta doi. Lasi neli pachini ingtung ke la-an chotlo, mane chebhong bedet ning, cho jun atum same lapen bang aphan ta areng hupa sose det ning, lahai keme-u angthek kali. Lasi neli ining thelo, mane adokave akorte ingjir atum ta mane chisikpo, chemathapo pusi, lahai kecho kejun atum same. Si sone nangne. Lasi neli alam pading dam-elo, la-an avelo laso video along, lasi next video along le chetong nang, kadokave ajirpi jirpo atum ta neli lason kaprek kaprek motivation content banai oi pen pai phis same neli non ke ilitum young generation mati di ahok alam ta than nangkok te son reality alam ta face chevangjui si so apara content kabanai ya the. Lasi nanglitum alam pading amala neli channel along nangkehumri chenglang pulote subscribe tha lapen like pinoi, share noi, lason kaprek kaprek mesen mesen a-video motivation lapen vlog content, cooking, mukbang a-video neli bonai, lason aphansi neli chisik saide, lasi next video along chetong nang guys, lasi tata bye bye, see you next video.